A moment, bas an Orion, a resisor c'hoaz, bastad ar voustouer, l'er marwari Club Meldroat an Orion, a bawe 1900 nao a ganterkan. Savet ebe ar stad gant 4.000 plas ebchen e penchentan. A braset ebet, a feur ma pigné ar skipail, ba kipou a kevreou uelor. Met, ne ket vit lakad ar goz war istor ar stad hag ar skipail an deudam irie, me vit kojeal deus plas ar brezhoneg baz ar club. Deuit war maler. Abaoe un nebeut bloavechou e klas Club Meldroat an Orion lakad varvel hor yez. Kanet eve ar brogoz a-rog ar c'hogajou gant Morwem le Normand, hag eve lancet ar c'hogad geuti e brezhoneg micro. Avet ur brezhoneg dija kroget ve e brezhoneg a-rog diweur a-rog rogat. L'arret ve demat d'an ol dija, a degemeret an dud e brezhoneg e penchetan. Hag ar ler e djerioù bihan. Just avet lakad un tamik brezhoneg diskoar an dud. Hag ar ler e pad ur rogat pe just a-rog, bezo brogoz. Kanteliaou bihan, peuvent degemeret merlux. Merlux e ur pesk neuze. Dem sonj bremañ tout an dud a ouia penaos l'arret ur pesk igorangez. Neuze traoù meuze. Hag ar ler ve diskontet just a-rog ur match, ur rogat, ve diskontet e brezhoneg. An dreseuz o pouez, neuze dek, nao, atam, vo greg d'an ol. Matre en amzer da jont tige raktresoù aral, men o choual vit planta brezhoneg bar stad? Ya, mi meus ran gober ur bochat traoù, me dem sonj red emounet tam. Mais déjà, change kanteliaou ben ble, ar ble paset oe ur pesk orangez, ar bleman e unan daou, hag ar bleman, le meus a vo un draral, neuze tam. Mais déjà lakad an dud de ganañ e brezhoneg vet cheval. Met traoù aral ave gret ue gant ar club, dreistol war internet. Diont davelet unan deus ar re, a zo a orin hag an drai. Florian eus skrivet penajou e brezhoneg vit lerien internet Club Meldroat an Orion. Lardom un tamm penaos eo ganet ar menozmañ. An istuer-se eus kroget ket un tolpelgomz a biar emgleo bro an Orion. Deus an pelgomzet o deus dein, avet gouillet, ma oe posub sevel penadev I beurton ar ler internet an FC an Orion. An mizo beutit ar ampred gant Martin Leblévec, zo I pen an traoù er servij kentein en FC an Orion. Hag on eus komzet assemble, hag ion deus ispleget dein, setu, meus roan brudein a lakad ar wel ar vrezhoneg en FCL davat, hag out precht skrivein penadev. Hag meus kroget imosan, neus an eus savet gant mignonnet diwan, pe juer miwe un tad a ziwan, a mizo un tad hag ur c'hwedur zo I diwan, hag on eus skrivet imosan un ebet penadev. Zo ur bochat tud eul d'or an FCL dre ar c'hwedadev sokal, neus an ar pal e tizout ar mu a dud posib, dre an drasan, hag avet diwan an Orion oe oan brudein ar skoul. Piaz o fentus pe iom gant bugale zo skol diwan an Orion, ar bugale zo internet pe juer e klevon hier ar vro a hier ar brezhoneg stad a pas nametchin skol. Abaoe daouvil nantek, eve kiniget live tweet e brezhoneg evit an derbioù. Da la rede, eve posub euliain ar c'hogajou vareun hag e brezhoneg war Twitter devet davout anvet X bremañ. Ar palioù plantet evel just, med eo ar c'hoaririen lerc'hiet, a tout an traoù aral pouezus evit euliain ar c'hogad vareun hag e brezhoneg dreskrid. Hag en amzer da zon e faot d'ar club ober muioc'h c'hoaz, evit lakad varvel hor yez d'ar brasa niver. Setu perak e vezinet irie, karta ya d'ar brezhoneg, greizen bleustrain, Club Meldroat an Orion.
Irio neuze be sinet an emgleoial ar brezhoneg tre an office public hag ar club, football club an Orient. Evit reiñ talvoudegez d'ar pezh o begret gant ar club dija, hag eve reiñ menno choual hag ur stern evit ar blavechou dazont enez e ospere dial ar brezhoneg. Er bet ar clubou a Vicher eo an Emikenta, evit ar vel droat. E zo mon eus mont war an holl da chenou implij ar yezh, hag e bet ar sport en em gav a bep sortu deus ar gevredi yezh. Neuze a bouez eve femp e pepler a gwelet gant an dut neke yezh tud zo epken, pe yezh ar skolioù epken, nelfen deus ar vuez er gevredi yezh. A petra resiz vo gret gant Club Meldroat an Orient en amzer dazont vid hor yezh? Neuze ezin var rok deus tu an tolioù melestradurel, hag un dra a dolo froeskalz d'am sonj e deus divizet lakaat brezhoneg ouz a pandelou led da la varede a pez ve gwelet pa ve filmet ar matchou skinvel hag a ze vo brezhoneg an he vo gwelet e breiz abez evit ar supportorien pe ye e France am moarvat e leral pe on sur ez eus studal o harpa ar club e ar bet abez. Brezhoneg avec klevet baz ar stad gant rar an dut a lennet war internet a drud jarre da Club Meldroat an Orient. Youl a beudjon ave gant ar club a matre e vo levezonet klebou aral d'ober Kemendal.